Chibuku shanda ndidilo. Sura di kumikwiranda na ncheshe dzanove. Kugumula kwa nrinda wa Sodoma ni wa Gomora. Ashimalaika yaidiwala yaishe kunrinda wa Sodoma kudinkurwa. Aluti adiatemi vanango wa rinda. Pewaga we ni wajimi kujaga boshela wajina mishengobe bari ni watite. Ashambuje yangu shonde ambeshere kunyumba kwa kabolo jwenu. Kwele shaka komboleshe kushabara joni kugona. Kundayi ni shaja uleji. Ngwamba toka gone balu yala murinda bemuno. Wajanjile wanyao. Na amboyele washishidishiria nobe wanyao berija kwa ni wabeshere kuinjila nyumba jao. Aluti watumile kudingania ya kudia ni kosha buledi riangadi ya kurarawiria. Ni wadile wanyao. Wadinkana agone wajiriungu dilaga nyumba ashalume ore wa kurinda ore wa Sodoma kutandi dilanya mata mpaka na ashashekulu. Wailarla aluti ni kwa uri. Adi kwa vyashalume waisha shino nyumba jenu. Nishe nao barabano tukuraka kuonegana nao. Aluti wako bweshe nkati ni kugala ditanga shabanyu mabao. Ni watite. Ashamburanga shonde katenda ele yanga lumba nayo. Nole ngwete yanashe wawidia shakongwe yanga naonegane jena shalume. Shinampe wanyao ntende nao yankuraka. Na mbonga nintenda nao ya idi yore ashalumewa. Digongo wanyao akurimani gwenu goro lwangu munyumba jangu. Kyoshe mbujo wagumira ni watite. Awiwalume yaisha kunompela wakuika rano na akurakayo wakulamula. Shitu ntende mwe kuburia kulekangana ni wanyao. Pele watuti la aluti kwa shibongwe ni wabite kutonjo kula ditanga. Kwa hiyo ashalendo yawidi wauti la aluti katini kugala ditanga. Pele ni watateria meru ashalume ore wadi jibanango wa nyumba kutandi dilanya mata mpaka na ashashekulu. Ni yawele mpaka angadi wona ditanga. Ashalume yawidi wauriri aluti. Munkwetero wadi murinda ashakwe gwenu zanashe washilume zanashe washikongwe kabana waudi wora wina ulongo. Mwatiori akuno digongo tudia kutitugumulaga no malo. Ile yabo shela kunungu ya kwamba zandu idiye jinji. Niwele atutumiria kutitugumule rinda. Pela aluti ni wabita kuweshe tanasha kwe gwao zadi jikuti alombele ni wanashe washikongwe. Zara adile kuti ntio kangane mwashitema be agano malo gano. Digongo akunungu adia kuti agumule rinda. Na ambo wanyao waganiririe kuti wele atenda gambe nje. Pele kumari kurihu malaika gashi shidishiriaga aluti kuti tende shitema. Mwajigala abayan kwenu wanashe yenu yanawe widi wa shikongwe pakuti mwanya nganibwe bashagumule nyejirinda. Niwele adi nkukaishila ashalume waka mwile makono nombe nao wankwao ni wanashe wanawe widi wa shikongwe. Niwe atioririe bele kwa mashidi kwa areka barabarinda. Digongo akunungu wakwete shanara ni wanyao. Pele atioririe murinda wemo wako yaterra aluti kuti ntile kwa shino nyelo shaumi. Ngani nnola banyuma ni ngani jima malo gagadi gore ganchiwata. Ntidile matumbi bakutingani mbwa. Aluti nao ni watite. Ngwamba mbuje wangu. Kabolo jwenu jugore gwe digongo dia umbone wao. Kwa hiyo alakwa yambone nnobe kwa uneba kugora umi wangu. Ningandi dila matumbi ankanji shereshilala asho shishingwila unanishinjiwa. Ababa kuyandika aba banarinda umo wa mwana wa uyandishile. Ni kombo de kakutu kampaka kwele. Mune shenya ude kwele ata udi wa mwana kwele shinga mbweshe. Yambone nombe shina njiti she yankuendayo. Ngangu mulani ya rinda wankwambao. Ntile shitema be digongo ngadi ya shindende mwakani mbe kuika kwele. Ni digongo diako rinda awa ilanji igwe zoware. Ni aluti baisha kuzoware diu ya dididi kobweshe bashilambo shabari. Pela kunungu wariena kunungu wagwiriria moto kutioka kuinani.
ni makhala ga moto bakwamba Sodoma ni Gomora. Pele ele yagumwile mirinda jila ni shiwata shore ni ore yala magam mirinda ni ukweti. Na mboyo nkwa wa Lutu yalo lete banyuma ni yari ushile shibila la shanjete. Kunda ijakwe a Ibrahima yaji mwishe ni ya ujile ba malo galagala gayadi jiba ujo ba kunungu. Yalo lete ku Sodoma ni ku Gomora ni shiwata shore yadi weni diori dia jinji nobe didi kutio kabari pera diori dia muubuni. Akunungu ba yagumwile mirinda janchiwata yakumbushira Ibrahima. Ni wati oriri Lutu rikatija shilala sheshagu mwile mirinda janchiwata jawala magaluti.